Sopite, ka YouTube channel nave jing uvin. Hijeh chun comment ho nan jih un, kei jong hiche comment ho chu kasim jin. Khat le nin Pu Janglal Khongsai gavil in natiuvin. Kei kagache khatvei jong chu kajinu toh jong kache ahin. Hiche kachena video ho jong kalapon. Ahile, akivetsah lou le i channel uva ahung umlou jeh a chu, kimu le natiu hi dingin kagelin. Hijeh chun kei jong kagache ahin. Pathen lemgot jong hintin, shooting kachena khat a, amaho in hopa thei ding chun kahung umin ahile, kagahopa. Video kalah pat chun keini man jong kagel behseh pon. Pon khongnu thu chu comment a naha sei lheh uvin. Numei khat chon dingin adih poi ti chu naha sei lheh u ahin. Mi tamtah kitilkhou nan jong pang inte tin kagelin. Jongle kin kasei nom pen chu, ka unu khun, a keiho ka u Janglal ho hi, ipi mi chu ma jong imu lou. Ipi, insung mi a upa hung kivil u chu me ti kum khat a kholung agel hi dingin kagelin. Ti chu amu kha lou beh mi chu hile. Hung dingdoh jet nan tin a keiho ajah phat na chu, kanaopa hung hi, hung hi hi me ta chu. Lungmong sel a pon akikhon a chu kagel a, kei jong chun apon khon ho jong chu kagakap kit e. Ahijongle tuti tante ngaidam u hitin. Ama jong atoh kiseimo ji, adeh a numei ho hi pon akhon u le chun kate, ajipa jong asol ngam pelu, atepu jong asol ngam pelu hita chu pon akhon phun u le ngah ding lunggel lou khat. Ahijongle abol khel in gel u hitin ngaidam kahin thumpi in, anaopa hung chu ama jong midang a gel lou jeh a chu kilusetna chu amolso jong hintin. Tuti tante. Oi Pu Janglal Khongsai hi adammo na hung sot tan. Aman jong asei bangin, gal jeh a kiat lou kahi atin. Tua hi at kit ding hile, process hung sao jep ta ding ajeh chu test ijakai hin bol ngai ding ahin. Chuho test hin bol ding chu ting chule, at ding ahi. Hiti ding ahi ti ho chan sei diu. Atang chu direct a mu at jing thei jong hilou. Phat chomkhat hung lut ding ahi. Hijeh chun ka umna hon jong hi kei hi Lamka sunga chu um kahi hon nan hijongle gamla jep in. Ama Lhavom langa um ahin. Kiat ding, atdohpi ding chu ilung u um dingin kagelin. Hiche chu neokhat hintin chule gal lai hin. Gal lai jeh hin frontline lam ahin, mun dang dang a relief camp ahin, genthei thu inam mite, iboncha genthei thu u hin. Mi khat in comment abolna a chun, nam ngailutna, Pathen ngailutna neilou lou in atin. Amaho kadonna jong chu hipon tin, keima hung ki, ipi ham khat na jong hipon tin, hiche seipa chun, kei kala jong abol lou maithei, nang kala jong chu abol lou maithei. Alupmuna WhatsApp ahilouleh phone avetna YouTube a chu comment abol hi ding ahin. Aman jong ikal jong chu bol pon tin. Pathen jal in kakipah in kei jong. Ajeh chu inam boinau kum ahung val, hitabang genthei ithoh nauva hin, adeh in frontline a um ho, duty po ho, amaho jal a chu ilungmon uva noma i um u ahin. Hiche khonga, ahilouleh gamsung nga tup a um frontline ho ding chu ken jong lung kana gel ahin. Pathen in kalunggel eihetthem peh in. A-en neo, atuilou ho video khat kana mu in, nom kasa pon, hiche kapohnatna chu Pathen in eihetpeh in. Kalunga um thilpha kagel pa chu Pathen in tonsot na thei dingin eigontup peh in. Ka birthday ni Tuibong nga KSO complex a kala sahna chun, sopi u le nao, tibukim lou ho phabep khat katem in, ka birthday ni chun la kasa uvin. Pathen le mipi ngailut kachan jal in, 20,000 le ijat hitam chu donation box a chun ikoidoh uvin. Hiche ni road show chu alolhing lheh in. Ahile 21,000 ha ti ho a chu Amaho lungna chima ame diu chu kicho jou lou ding ahi jeh in. Ken jong kol lama pate bonga kivei khat koma kachen. 21,000 ha hin. 21,000 lah chu sound system jong chu 3,000 a kaman u ahin. A gari bon ei ahi jeh a chu thao kithuna le muntin kilhei ahile. Hia chun sum 20,000 ham chu kasuto in. Hijeh chu, bonga kivei kapate khat chu kagapeh a le ken jong. Ei, tu chung hi pan nalah re kati le aman jong kakilhonpi ho koma asei chu Thangchan natoh le kei kajao tei e ati jin. Lunglen tah in hiche kapa chun bongchal lhingselpi khat ahin kai. Akol langa pat a bong hung kikai chu 20,000 man ho, 30,000 man ho chu hin kai thei hilou e, ajeh chu lam gamla hin achal lhing ngai e. Akei chun 20,000 man bep dingin kaipiu kati vanga chu ama chun aneo ahin kai thei lou ahi tah phat a. Lenpi khat ahin kai le, ka in a kasem uvin ahile. Tampi khat asoh in. Video jong aum in na. Hiche video jong chu ka YouTube channel a hin hol leu chun namu diu ahin. Post 10 le post ni ha thum ha chu kithah ahin. Sa jong vat lhing tahtah in, thengtah a kasei hi. Midang bol toh lou, kilou lou a. Amahon jong meni chang asah jong um diu ahin. Phat a dop lhing sese na kabol a kagathah e. Hichu pan la lou beh khat in mi khat in comment in bol in. Comment jouse kadonbut ji pon hijongle, chuchu kahin sei hin tin. Chule, chubana kasei be kit nom chu. Oi Pu Janglal jong chu, akhoh ahile. Gal jeh tin don louvin kikoi le, ajo khat le napi suh kha dem ti ho jong chu dipchahna um ahi. Hichu nahi thei ding ahile, sopite hon comment hin gel uvin lang. Chu langkhat a tamtah lut ding jong ahipon haircut anei ahile chun. Mi khat in jong apohdoh jeng thei ti chu. Mi khat in jong lunglen tah a, ijat lutna mipi tiam tiang nin houpiu jongle, bol u te natiu jongle. Hita chu bol a le chaidoh jeng thei thil ahin. Tupat dinmun hin, ihahsa ve ta chu don lou a ikoi u le boi ding ahi jeh hin. Anoiya hin ka contact number kapen. Kibol hen lang, hung kitong hen lang, ipi ham khat hung ti le. Akei langa thao kathuna kahin boipi le ding, kagapoh le, kagathah le ding. Abana chu sum le pai chu hung kilhasam kit hen lang hile. Ti jong chu lunggel kanei. Ajeh chu hiche kasei lona hi comment a chun, dongkhom u te, bolkhom u te nati u ahin. Tulai hi, ahita nasei man uva chu kamo bol jing jong chu nom kasapon. Hijeh chun, YouTube a hi kin hoitah keicha kaphondoh ji ahin. Hiti hin ti chu lungna chang tah le thingsel a chu YouTube a hi kapeh ji ahin. Hitalhon chun ken jong tu chunga chu pan ilah na ho chu ken jong neokhat, seidoh thei chan chu. Mi konkhat hi thilpha bol jongle seidoh hih in ti jong um ji ahin. Chujong chu media ama phalna lou a chu lai mun a hi hung kisei thei kit lou ahin. Hijongle Oi Pu Janglal ikithopi nau vang chu aman ahet jing ding le min jong ahet theina ding khat a chu ibol uvin apha e ti jong kagel in. Hichu nin houpi uvin lang anoiya hin nin houpi uvin. Chule isei nom pen u chu Oi Pu Janglal hi, kahin boipi teng le ita nam boi lai tah a gal um a nan ti kit diu chu kadei hah le gal a chu kei jong pang lou kahipon. Taona kamangin, chungchonin taona guh ahipon, thilpeh a jong kapangin. Kajinun jong frontline lama ho ding kangkar akhuiyin, akangkar khui u jong tuchan in ahung la ro. Kiphal tah a kangkar jong akhuipeh ahin, ti ho hi aumin. Akhama chu namna kitong ahi. Nam ngailutna chu kinei ahi. Hiti chu hintin, tua hiche video isemna pen u hile, Oi Pu Janglal chungchanga lunggel ngaito nei hon, WhatsApp a kiheto ute. Hichu thengpen ding ahi. Hichun WhatsApp a kon chun, kei jong kahung kipat thei am, aban ichalpi thei uvam lunggel ho chu. Hicho chu tua vang hi YouTube comment lampa hilou ding. Ken jong ngampel a kaboipi theina ding le, kei jong ipi ham nangho jal a pan kahin lah theina ding chu YouTube comment pa hi hilou dingin. Changval a, WhatsApp a kihou hite. Hichu WhatsApp a ikihounau pa chu, aban ahung che ding dan chu hiti hin Pu Janglal chunga lunggel akinei tai ti chu YouTube mama a chun kiphongdoh jin ama jongle. Ta, YouTube comment a nan sei ho chu, chu tahsanna chu kipat jeng thei hilou jeh chun, thengtah sei dingin WhatsApp a nin houpi uvin. Gal lai hitia imo vet uva, aboi sangin pan la khom ute natiu le. Hiche WhatsApp number description a kape a hin nin houpi uvin. Lungset aumin, pohnat aumin, kei jong kana kivoppi sa hin, mipha ahi. Hichun kasei jong ngai nante ti ho kakinepna jong aumin. Tu dinmun a hin kicheh tah a, gospel la sahna le ahilou ham le, hinkho kikhelna chu ama mu hih jongleu hen. Mihem chu atuti ta, imo vetvet uva ahile, itheilou ding ahi jeh chun. Mi hi, milen khat jong chu thilpeh iga nei a ihoupi le nom ahi. Tabanga chu ama jong ihoupi diu ahi tah le. Hichan geiya hung um chu heu hiti chu me ta. Kathusei jong alahna ding chu eihon jong pan ilah khom nauva kon ama hinkho jong hung kikhel thei ahi ti jong itahsan u khat ahi. Hichun kipa umin video alungken ve un lang, lunggel ngaito hin seikhom tauvin ti chu achaina kahin sei hin tin. Ikimuto kit uva, oi Pu Janglal, Oja Pu Janglal thu isut kit uva, aphalam a Pathen in in heidohpi theina diuvin jong lunggil in taona nei pumin in houpi uvin lang, kimu kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.